После возвращения крымских татар на родину встречи односельчан Койдышлер Корушевлера стали прекрасной традицией. Уже более 35 лет крымские татары, родившиеся в разных селах Крыма до депортации, а также их потомки хотя бы раз в год собираются в родных местах. В минувшие выходные одна из таких встреч прошла в селе Катырша-Сарай. У памятника жертвам выселения 44 года уроженцы села и их дети читают молитву за тех, кто погиб в годы ссылки. Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Койдышлер Курушево – это глоток свежего воздуха для крымских татар, много лет живших в разлуке с родным домом. На уроженцев села эти места действуют исцеляюще. Мудеев Картбаба 91 год. Каждый год, приезжая в Катырша-Сарай, он чувствует прилив силы и энергии и охотно рассказывает про родное село. Mudeyev qartbaba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, balam. Qatırşa Saray köyü siziñ doğma köyüñiz. Bugün keldiñiz, özüñizni nasıl duyasız? Quvanam, balam, ebet, cemaatımnı, dostlarnı, köydeşlerni körgeme pek yaman, balam. Bütün sağlığım yerine keldi. Köy aqqında siz bizge tarif etiñiz. Evelleri, sürgünlikten evel bu köyde nasıl yaşayış edi? Mında tek qırımtatarlar yaşay edi. Bir, eki dane urum, bir de Pandeli ağay, mına evi mına yerde bar ediler bir, az, az ediler, bir üç, dört semya bar edi, başqa yoq ediler balam aysa. Bu köyde balam tütüncilik, bek balaban bağçalar bar edi. Bütün şey saçıla edi, yemiş, naprimer, qavun, er bir şey saçıla edi balam. Mına men anam, babam cenkke ketken soñ, azbarımızda qarbız, qavun östürip, Sudaqqa, Kefege barıp satıp, ev qurdı mına anam. Ya baqıñ, siz dediñiz, qırlar, dağlar. Bu dağ ve qırlarğa siz balalıqta tırmaşa ediñiz? Obязательно, Ayşe, tavlarğa bara edim bile. Ya mına mında qalğan quyu aqqında ikâyesini aytıñız. Bu quyu bek aqlımda, balam. Bu quyunıñ yanında balaban direk bar edi. O direkte salıncaq, o salıncaq, nu, bek balaban, yaşman balaban körüne edi. Bütün körünişler, toylar mına bu yerde bola edi, mına bu yerde. Bu köyde evelleri balalığıñız nasıl keçe edi, nasıl hatırlaysız? Balalığımız yahşı edi, balam, oynap netip yüre edik. Şetlevke bara edik bazar, nege, tauğa. Şetlevik cıya edik. Nedir o şetlev? Ne cıya ediñiz? Şetlevik, ne, fındıq deyler de oğa. Fındıq. Şunda. E, qızılışıq. Ana şu er bir meyvamız bar edi, nemizde, qora, ogorodlarımızda ep bir meyva öse edi. Armut bolsun, alma bolsun. Er bir şey bar edi. Yahşı, balalığımız bek arı ötti mına Qırımda. О былом Катырша-Сарае напоминают лишь природа и несколько сохранившихся объектов. Это старый амбар и колодец, из которого до депортации пили воду жители всего села. Rustem ağa, bu eskiden qalğan quyu, daa bu sürgünlikten evel bu quyu bar edi. Suyu lezetlimi? Suvu bek tatlı, lezetli, salqın. Menim qarbabam mında yaşağan. Tınçıq yardım etemiz, aş cemaatqa pişiremiz, sağ olsunlar, cıyılalar, toplanalar. Какая же встреча без вкусных угощений и веселых танцев? Каждый год Койдышлер Курушево своим выступлением украшает всеми любимый артист Рустем Меметов. Для него эти встречи долгожданные и любимые. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Menim yaqın dostlarım bu köyden. Köylerniñ episi menim köylerim, episi maña tuvğan. İstese çöl, istese Yalıboy, istese Orta Colaq, maña episi bir. Çünki men Qırımnıñ er bir köşesinden ğıdalandım. Men er vaqıt, er bir bayramda aytam, artsın, artsın, sayısı artsın, gençlerni celp etmek kerek. Em tırışıp bir-birimiznen ana tilde laf etsek, ne güzel olur edi. С каждым годом уроженцев села все меньше, но их дети продолжают добрую традицию и знакомят уже своих детей и внуков с историей села Катырша-Сарай. Для каждого из них важно и ценно быть в местах, где родились их предки. Anam da, babam da mına şu Qadışa köyünde tuvulğanlar. Meni babam Qırımda yaşağanda mına bu yerde eski sklad şu yerde çalışqan eken. Onda mına yerde quyu bar. Babam da, anam da şu quyunı suvunı içkenler. Bizge köp tarifley ediler şunday dep. Bunda kelip, anamman babam köz aldıma kele. Olar şunday yahşı yerde yaşağanlar. Kene kelip şu anam, babam tuvulıp ösken yerlerini körmek, quvanmaqlar qısmet etti. Qatırşa Saray köyünde rahmetli menim babam doğuldı. 1926 senesi. Babam rahmetli yedi sınıf bitirdi mında. Babam er vaqıt aytar edi, mağa Yalta bir yer kerekmey, köyüme barsam bolar edi dep. Özü aslı da mında kelip Setli rayonında anda yaşadı, 90 senesi qaytıp keldi. Köyge kelse yaş bala kibi çapar edi, ağrı, ayaq ağrısını, er bir şey ağrısını unuta edi. Belkim de babam bu duyğunı mağa aşlağandır. Men kelsem bunda başqaça nefes alam, özüm duyğum, o, o devirge, o nesilni aqılıma ketirem. Когда я приезжаю в это село, у меня поднимается настроение. Горы, пейзаж целый тут. Музыка играет, и все танцуют. Bu köyde bizde epimiz tamırımız mında. Qartbabam mında doğuldı. Qartbabam, bitam epimiz mında. Bizde qartbabadan başlap çalğıcı qorantamız. Epimiz, menden başlap, men büyük torun, epimiz kiçkene, küçüklergece epimiz çalamız. Duyğular yahşı. Bu yerler meni pek ilhamdırla. Bu tavlarnı baqıñız, ne qadar güzel.